مساء الخير عليكم. يوسف من محبة سنتر. النهاردة عندنا حلقة جديدة. قبل ما نبتدي نقول الحاجات اللي جاية اللي هيحصل في الكام أسبوع الجايين بالنسبة لمحبة سنتر، بس في الأول بحب أعيد على الجميع بمناسبة عيد القيامة المجيد وشم النسيم وعيد الإفطار، وكمان عيد ماذر داي، عيد الأمهات كلهم للجميع. تكون الأعياد دي سعيدة وعلى خير للكل. يوم السبت اللي جاي في ميلوود هيكون عندنا فطار، هيبقى فطار أمريكاني من الساعة 10 لحد ما يخلص. احنا هنعلن عليه رسميا يوم الخميس أو الجمعة، بس الفطار اللي احنا هنحاول نعمله على الطريقة الأمريكية. هاتوا أولادكم، هو طبعا سهل وطعمه في منتهى الجمال. هاتوا أولادكم يتعرفوا على أكل تاني، الأكل اللي هو ما بيتعملش في البيت المصري إلا بعض الناس، في مش كل الناس يعرفوه. فرصة كويسة إن حد يتعرف على الأكل، فرصة كويسة الخروج مع الأولاد. يوم السبت 21 مايو هيبقى الدايبر بتاع شهر مايو، وطبعا لازم الحجز. والموضوع ده هيبقى من الساعة 10 للساعة 12 يوم السبت 21 مايو. يوم الحد 22 مايو هيبقى عندنا برنامج للميديكير للكبار اللي هم فوق 60. لو أي حد ما عندوش أو أي حد يعني مثلا 60 أو ممكن أقل من 60، حاجة بسيطة يعني، عنده سؤال على أساس إن عنده حالة مرضية أو مثلا زي مثلا مرضى السكر اللي عندهم الانسولين بمبالغ كبيره وكده، يجوا واحتمال الناس دول يقدروا يساعدوك او يقدروا يردوا على اسئلتنا او يقدروا يوجهونا ايه اللي تقدر تعمل. يعني هيبقى في اجابه على الاسئله اللي انتوا عايزينها. اي حد عنده سؤال يعني يحتفظ بيه ويكلمنا في اليوم ده، او يبعت لنا على المحبة سنتر علشان نقدر نسألهم الأسئلة دي. الحلقة دي هتبقى يوم 22 مايو عن الميديكير، دي للكبار فقط. أي حد يبقى موجود، بس احنا بنتكلم عن الميديكير بتاع الكبار. الاي سي تي
هيبتدي من 14/6 لحد شهر أغسطس. الابليكيشن هينزل على المحبة سنتر بعد أسبوعين. نرجو التقديم وسرعة التقديم لما ينزل، لأن طبعا بيبقى الأعداد محجوزة، والأعداد مش كتيرة، وبنفضل الحجز. هنبتدي في الحلقة بتاعتنا النهاردة. هنبتدي مع الأستاذ آل برادي. هو طبعا كان بيشتغل هو عنده شركة اسمها أبرايز يعني قوم اتحرك أو اعلى باللي انت فيه. وطبعا عند ناس تانيين اسمها انتفاضة يعني، بس خلينا في اللي احنا فيه دلوقتي. هو شخصية اجتماعية كويسة. هو بيشتغل في التوظيف بالنسبة زي الهيومن ريسورس. اشتغل في فاندربيلت وشركة أشوريان. وهو يعني راجل اجتماعي جدا، ويعرف يعني حاجات أكتر من مستوى العادي بتاع الهيومن ريسورس، فعشان كده ساب الشركات دي وفتح شركة باسمه. وهو طبعا بيحاول يساعد الناس إنها ترتفع بالمستوى الاجتماعي بتاعها. يعني انت لو انت بتشتغل شغلانة من الشغلانات العادية، وده مش عيب، بس عندك فكر او عندك تعليم في حاجة معينة زي كهربائي، او عايز تتعلم انك تسوق على تركات، او عايز حاجات زي كده. هو الشركة بتاعته بتساعد في انك انت ممكن تحقق حلم من احلامك بالنسبة للحاجات دي. مش فهو معانا النهاردة، وهنبتدي الحلقة مع مستر آل. Welcome to المحبة Center. Can you introduce yourself? Hey, hello everybody, and happy Mother's Day to all of you. I'm so happy to be here. My name is again Al Brady, and I am with Uprise Nashville. And Uprise Nashville, we are a career development program, and we work with those who are unemployed and underemployed. So unemployed and underemployed individuals here in Nashville. And so what we do is we actually help people in Nashville get into not jobs, but get into careers. And so we help people in Nashville get into new careers, and we help them get the skills to get into careers that have upward mobility, meaning we help you gain the skills to get great positions and new careers, which will allow you to grow into that career. And so that's what we do in short. Completely free program. And we were created out of West End Community Church, my friends. And so we're here to help everyone in Nashville be able to get from here to here and grow their career. And so that's what we do. So thank you all so much for having me today. Thank you, sir. So thrilled to be here. Thank you. So do us. هو بيتكلم، انا سألته ايه وظيفتك او اللي انت بتعمله او الشركة بتاعتك. هو بيقول ان هم بيتعاملوا مع الناس اللي ما عندهمش شغل او المحتاجين، بس هو في نفس الوقت بقى محتاجين العمل. يعني هو في نفس الوقت بيساعد الناس على الحصول على وظائف فيها مهارات. يعني هو مش اي وظيفة تروح تشتغلها، وظيفة فيها مهارات، بحيث ان حاجة تبقى دي اللي ترتكز عليها بقية حياتك، او تعمل فيها الوظيفة اللي انت بتحبها، سواء الصنعة او اي مهارة انت عايزها او تحب تاخدها. To start, can you tell, Nashville is a city on the rise, but can you tell us about the opportunity gap that create all
that create and how Uprise steps into the gap? Sure. So what Nashville has right now is, if you have not heard, there's a large gap between how many great positions there are in Nashville and how many people are eligible that have the skills to get into that position. So again, Nashville has a lot of positions open. That's just across the country. There's a gap between the number of positions that are open in good paying jobs and how many people have the skills, those skills to get into that career. And so Uprise Nashville, what we do, how we fill that gap is we bring you into our program, provide you with a coach and training to get those skills, and then we help walk you into those great positions that you're looking for. السؤال كان إن في ناشفيل فرق ما بين الأشغال اللي مطلوبة والمهارات الموجودة أو الناس اللي هي ممكن تاخدها. في وظائف كتيرة موجودة فارغة، يعني ممكن أي واحد يروح يشتغل بس هو محتاج إن يتعلم حاجة أو كده. فهو قال إن في طبعا فرق كبير في ناشفيل وعامة على مستوى أمريكا، بس هو قال إن هي أغلب في ناشفيل الحاجة دي كبيرة، ومحتاجين لمهارات ناس كتيرة. فهو بيعمل على إن ياخد الناس يدربهم ويساعدهم بحيث إن هم يملوا الفراغ ده. وطبعا ده معناه برضو إن هو المرتبات بتاعتهم هتبقى في مستوى أعلى من مستوى اللي هم فيه دلوقتي. Tell us some of the skills that are needed to launch a career with Uprise right now. Okay, and just so I'll probably break that into two sections just so it's easier for everybody to catch a hold of both of them. But so you actually come to our program and we pair you with a career coach. So you will have a person that is assigned to you, a coach. And as you come into our program, we start off with a 5-week training camp. So we start off with a 5-week training camp. And so the first part is that you would join our program, you would go into our 5-week camp, and then you will begin to get two things. One, you'll begin to develop the skills that you need for interview, communication, networking, and speaking, and some computer skills. So that's 5. So networking, communication, public speaking, interviewing skills, and then the last one, I think I said communication. Those 5. You will begin to get that and so much more inside our camp. Also in camp, you will be working with your coach to choose which career path, which I'm about to give in just a second, which career path you fits perfectly for you and your situation. So that's the first part, and I'll let you say that, and then I'll come back to the second part. Okay? Okay, thank you. هو السؤال كان عرفنا بعض من المهارات اللي هي اللي السوق محتاجها او اللي هي في ناس محتاجينها او شركات وهي برضو تبع شركة الأبرايز دي. فهو قال ان عندهم 2 برنامج. البرنامج الاولاني انك انت بتقعد معاهم 5 أسابيع في التدريب، وبعد كده بتحصل على كتير من المهارات زي الاتصالات، زي النت، زي اللي هو التعامل مع الناس، زي انك تعمل المقابلات للناس او
يعني تعين ناس، هي كلها لها علاقة كمبيوتر والتعامل مع الكمبيوتر والحاجات دي كلها. I just need to ask you one question about Mhm. this part. You mentioned five weeks training. This will be kind of like part time or like 1 or 2 days a week, or how this run? Okay, so the 5 week training camp, it is 5 weeks, consecutive weeks, and we meet Monday through Thursday from 9 to 2:30 in person on our campus. So again, that's the first part of the program is to come to our 5 week training camp, professional development, and that would be from nine to 2:30, Monday through Thursday. Okay. and Wha- and and we have that camp 3 times a year, and the next camp begins on June 20th. And so that's the first part, and we'll talk a Yeah. little more about skills. But Do you have any afternoon program for people who work in the morning? so we currently don't because of how much we have to cover. So this program is one because it is all day. We currently only offer the 9 to 2:30 Okay. for this part, and so for this part of the program. Okay, let me explain this and we go to Yeah. part 2. Okay. هو في بارت 1 هو بيقال ان في برنامج 5 اسابيع من الاثنين للخميس من الساعة 9 الصبح ل2 ونص، واتكلم على ان في كمان بيعملوا كامب 3 مرات في السنة. اقرب واحد هيبقى يوم 20/5. بس انا سألته هل في نفس البرنامج بيتعمل بعد الظهر؟ قال في الوقت الحالي لا، هو للصبح بس. طبعا ده بعض الناس اللي هم بيشتغلوا بالذات في الويك اند اكتر وكده يقدروا يستفيدوا من الكامب ده، لان بالذات لو انت رحت اتقابلت معاهم وفي حاجة انت عارفها بس عايز تقويها كنوع من انواع المهارات بتاعتك او التعليم بتاعك، ما يمنعش انك تروح تسألهم، وخصوصا لو انت بتشتغل ويك اند او بتشتغل الشيفت بتاع بعد الظهر. يعني احتمال يبقى فيه طريقة يعني يساعدوك في الوقت. Now we go to part 2. Yes. So when you come to our program, you will do the first part, which is the 5 week camp, where we will actually spend time building your professional portfolio. And also within that time of camp, you will begin to work with your coach, your career services director, um, and they will actually help you begin to decide which which skill path, which career path would you like to go into. And maybe we'll do 3. So maybe that'll be 2, and then I'll give you one more and tell you the different pathways. اوكي. انا سالته هو كان قال طبعا في الاول ان في جزئين، هو ادانا جزء منهم والتاني هقوله لكم دلوقتي، بس هو في النهايه قال ان احسن قسمها شويه ففي جزء تاني. الجزء التاني بيقول لك انت لما بتيجي بتقعد وانت قاعد معاهم في ال5 اسابيع ده، في الوقت اللي انت بتقضيه معاهم المدرب بتاعك بيتكلم معاك وبيحاول يساعدك او يعرفك. يعني انت هتقول له ايه الحاجه اللي انت بتحبها او الحاجه اللي انت محتاجها او الحاجه اللي انت حاسس انك انت كويس فيها بس محتاج تفهمها بالطريقه الامريكيه او بالحاجه زي كده. فهم هيبتدوا يشرحوا لك الحاجه وانت تختار الوظيفه او المهنه اللي انت عايزها. Go ahead, sir. Part 3. Right. So now that you have joined the program and begin working with your coach, you will be able to choose to be able to go into training and careers within the following areas. And so the first one is CMA,
which is your clinical medical assistant. The second one, I'll give you a second on that. The second one is your CNA. That's your certified nursing assistant. And we'll do them in sections too. The third one is phlebotomist. So the person who is drawing blood. So again, we have our certified medical assistant. That's your CMA. We have your CNA. That is your clinical nursing, your certified nursing assistant. And then the third one in the first three we talk about is your phlebotomist. So those are the first three. And I guess should I just do them in threes? Okay. So بعض البرامج اللي ممكن تختارها حاجة اسمها CMA. ده اللي هو مساعد في الكلينيك، تشتغل مساعد في الكلينيك. والبرنامج الثاني اللي هو CNA، ده اللي هي Certified Assistant، اللي هي يعني حد معاه شهادة ان يساعد، وفيها ممكن يسحب دم، يعني يتعامل مع الدم والحاجات دي. طبعا الوظائف دي مطلوبة في الايام دي كتير، والايام اللي جاية ان شاء الله، لان هي مش باين لنا ان احنا هنطلع من المواضيع دي. فالوظائف دي مرتباتها اعلى ومطلوبة في اماكن كتير، فدي حاجة كويسة. That is all the three, right? That's the first three. Yeah, we have quite a few more. Okay. And so I figure maybe it's easier. I'll do them in threes so we can make sure everybody catches each one. Okay. Yeah, it's quite different too. Right. So and I guess just to follow up on those three, the CMA is one of our longest programs. But if you are thinking about the type of job where you're the person when you go to a doctor's office and you're the first person you meet, they often take your temperature, they talk to you before the doctor arrives. That is your CMA. Okay, let me translate that. Okay. CMA ده أكتر حاجة مطلوبة أو عندهم، اللي هو المساعد الطبي. وده اللي هي الوظيفة دي اللي هي ممكن لما تروح تزور الدكتور، هو أول شخص بيقابلك من الناحية الطبية، بيشوف الحرارة وبيشوف الوزن والحاجات دي، وبيقولك الدكتور جاي امتى، يعني الوصلة ما بينك وبين الدكتور. وعلى فكرة طبعا لو انت بتتكلم عربي وبتعرف انجليزي وعندك ديت، ممكن عيادات كتيرة تقدر تاخدك، ودي كويس. I have a question in this medical thing. Mm-hmm. How long is the train, and is there financial aid, or is there any type of payment or anything like that? Okay, so I will tell you the big secret about Uprise Nashville, right? Here's the big secret. Uprise Nashville is completely free. So every program that we talk about is completely free to you if you come through our program. Okay. We make it free for a person in our program. So all of them, like between this, when we get down to truck driving, all the different ones, they do not cost you any money out of pocket. So let me say that part first. Yeah. And how long it will take, the training? Which so all three take different time frames. Yeah, I'm talking about the medical, CMA and CNA. So CMA is our longest program. That program will take 7 months of training. That program will take 7 months of training. But that puts you here. CNA would put you somewhere here. That program takes you about that's 4 weeks of training. So you would go into 4 weeks of skill training, and then about 2 weeks to study for the certification exam. So 2 months. You said what? About 2 months. About 2 months
For CNA and phlebotomy, yes, I would agree with you. 2 months because both classes are 4 weeks. Then you need time to study for the certification exam, and we like to help you study. Okay. So there is a difference. We have a question as a follow-up from one of the audience members. So there is a difference between the training period and the testing period. Right. So there are 3 periods we're talking about so far, okay? And that is first you would come to the 5-week camp. And once you complete camp, you would have worked with your career coach to help you determine which one of these areas is best for you. Then you would go into your actual training. Does that make sense? Yes, but I have an issue in the middle. You get the 5 weeks, and if you want to apply for, let's say, CMA, you need someone to be qualified, or you start to train him. So that's what we do. That's why we have the 5-week camp, because you're going to work with the coach to make sure we have everything lined up. No, you don't have to come with any training at all. No training at all. The only things we ask for is be eligible to work in the U.S. and have a high school diploma for those things. And we are hiring currently for, as best as you can, English speaking. So not completely fluent, but as best you can, English speaking persons. We actually, if you have those things, we take care of helping you get trained for the rest. So you come with no pre-training at all. No pre-training at all. Okay. Well, it's يعني أنا هشرح لكم الكلام الكذا مرة اللي اتكلمنا فيها دي. أول حاجة البرنامج ده مجانا. CMA ده حوالي 7 شهور. CNA ده حوالي شهرين. البرنامج كل اللي مطلوب فيه انك انت يعني على الاقل تقدر تتكلم مع الناس، يعني اللي هي الكوميونيكيشن، يقدر عندك نوع من انواع الكوميونيكيشن، انك تفهم الشخص اللي قصادك. ده بالنسبه للوظيفتين دول، لانك انت هيبقى فيه بعد كده امتحان. طبعا انت هتعرف انت كنت تعمل المواضيع دي ولا لا، لان في ال5 أسابيع اللي قبليها اللي هي التريننج دي انت بتتعامل مع الكوتش او اللي هو المدرب بتاعك، فبتقدر تقول له انا عايز دي، وهو طبعا يقدر يساعدك انك تخش الحاجه وتبتديها. البرامج دي يا اخوانا كويسه جدا. هي الشركه اسمها ابرايز، يعني بتقول لك انهض، قوم دور على وظيفه، قوم دور حسن دخلك، قوم اعمل حاجة أحسن من اللي أنت فيها. ومش معنى كده إن اللي أنت فيه غلط أو وحش. اطلع بحاجة أعلى، مرتب أعلى، حياة اجتماعية أحسن، وحاجات دي كلها مجانا. حتى بيقول في الامتحان هم هيساعدوك في الامتحان، مش هيساعدوك يغششوك، هيفهموك إيه الحاجات اللي هتيجي، إيه الحاجات الأساسية والكلام من ده كله. مفيش برشام في الحاجات دي يا أخوانا. Do you have anything to add, or can we go on? So those are our first 3. I think I said CNA, that is again 2 months. Phlebotomy, you mentioned drawing blood. We can talk. We talked about that. Our other 2 medical clinical positions are dental assisting. So that is working inside of a dentist's office, being that assistant, similar to medical, where you're coming in and being able to be part of that team and care for the client. So you're the first person the dentist sees, the client sees before the dentist comes. Okay. What is the other one? The other one is pharmacy technician. And so that is working under a pharmacist in like a Walgreens or a Kroger's or a hospital, where you're helping measure and put together people's medications. So those are another 2 of our tracks
which is dental assisting and pharmacy technician. What is the time frame for the training? For let me make sure I get this right. Hold on 1 second. So dental assisting, we can train you. That one takes a little longer as well. So that one you would be trained with one of our programs in 13 weeks. So 13 weeks. So in total, if you're looking at our program, which is camp, plus this, it would be 18 weeks. That's with class hours plus your internship with the dentist. So you would be It's 5 months. mhm, Around 5 months. around 5 months there. Yeah. Yeah. How about the pharmacy tech? For the pharmacy technician, that will be closer to 3 months. You mentioned they can work for Kroger, Walgreens. That meaning you can have some training for them too over there in any facility, kind of like on-hand training. Right. So what we do is and I guess that might be a different section, but we'll come back to it. We actually partner and work with hospitals. So we already work with great partners like Vanderbilt, Belmont University, Waste Management, Stanzel Electric. One of the things that you receive, so while you're doing your training, your career coach that you've been working with, where you've built a resume together and a cover letter and you've spent that 5 weeks together, they're actually they're actually working to make sure you're able to get into a job. So they're going to be talking to employers on your behalf. They're going to be putting your resume out there. They're going to help coach you. So we can go into how the coach works in a second, but our best thing I love to do is pair you and bring those employers to you and help you get. So we walk with you from where you are today all the way into the job. Your coach is going to walk with you hand in hand. اوكي. دلوقتي الحاجة التانية اللي هو اتكلم عنها الدنتال اسيستنت اللي هو مساعد للدكتور السنان، ودي هياها برضو انك انت لما بتروح لعيادة دكتور السنان هي الشخص اللي بيستقبلك، بيشوف الحاجات البدائية، بيوديك الأوضة، وبعد كده بيقول للدكتور انك وصلت. لو في حاجات مثلا بيحتاجوا ان هو يعرفوها الاول بتكونوا خدوا المعلومات بتاعتها وحطوها في الفايل بتاعك والدكتور بيجي يشوف. دي اللي هي الدنتال اسيستنت. بالنسبة للوظيفة الثانية اللي هي فارماسي تكنيشن، ديت برضو من الوظائف المهمة، بيدربك بيعرفك. على فكرة الفارماسي تكنيشن لو حد الانجليزي بتاعه كويس مش صعبة قوي، مش كيمياء، هي بس محتاجة صبر تتعامل مع الناس كبار السن وكده. لكن هي يعني النظام دايما في الصيدليات بيبقى قوي جدا علشان انواع الادوية والحاجات دي. وهم برضو في كذا حاجة. اولا بالنسبة للدنتال اسيستنت بتاخد حوالي 5 شهور معاهم بما فيهم ال5 أسابيع الاولانيين. بعد كده حتى الفارماسي تك 3 شهور تقريبا. بيعملوا لك التدريب، بيعملوا لك كل حاجة، ممكن يطلعوك في تدريب بره، بيعملوا لك الجواب اللي انت بتقدمه للشغل، بيكلموا لك الشغل، الاماكن الفاضية، بيساعدوك في الرزوميه بتاعك، بيساعدوك في كل حاجة. وبناء على كل ده برضو كل حاجة مجانا. في الاشغال دي اغلبها يعني لو في هتكلم عليها اخر الحلقة، لان في كذا حاجة ممكن تفكروا فيها تعلوا دخلكم وتعلوا المستوى الاجتماعي برضه. What next one? Can we go with the question, or you have to add anything to this? Oh, I got a few more.
There are plenty of careers. I'll take a few out so we can make it a little faster. Some bigger ones. Sure. And again, if anyone is becoming interested, you can actually follow us on Facebook. We're also on Facebook as well. But I'll give you. We got three big ones. Okay. 4. So we do office administration. And so that would take you about 3 months as well. But that is a program built to prepare you to work inside of an office. It could be medical office, or it could be a business office, or things like universities or working for nonprofits. But we actually prepare you to be an office administrator. So that's one, office administration. Okay. The second one after that one would be your introduction into IT. So we actually have a entry level IT program, information technology, and that program should take you as well about 3 months. And that is getting you the entry level to be able to go into IT with desktop support, and desktop technician, and often help desk technicians. So that is you getting the certification to get into IT and then grow. And I got 2 more. One is your CDL, your commercial driver's license. And that's being the truck driver, right? Yeah. That's a big one right now. Well, that is more than physical than the other. So that is different. Yeah, it changed, right? Yeah. We offer a lot. And so CDL, you're having your actual commercial truck driver's license. That program, you are looking at in total about 10 weeks. And that's including our training camp. So that's training camp, and then the actual our classes. Currently, the school we use takes 3 weeks, but also having another week to prep. So like we say, getting ready with 10 weeks, expecting that for your commercial truck driver's license. But those two areas, we actually have, we've had great success from leaders who have come from places like Egypt and those things, where some are at Vanderbilt University as we speak now working. I think about Marion. Also, we have a gentleman who came and got his CDL as well. And so he is currently driving and working. And CDL provides such a great lift because in all of these positions, these are very, very high need in the community. So these are positions where, as we say, the marketplace is very aggressive right now, looking for new candidates. That's true. That's true. That is the most wanted job now. So, but all the medical positions are wanted. Hospitals, clinics, all offering big opportunities for people to get started, and they're in need. What I love about this time right now is that in the past, companies would look and maybe not accept someone who was new, not accept someone maybe if they didn't like how fluent their English was. Maybe they didn't want to work with somebody who looked different. All of those things are gone. All of these companies right now need help. And so this is the best time. This is the best time for you to go into a career and start new, because they need you so bad. This is the best time to get started. It's really the right time, actually. Yes.
I agree. So I need to explain all. Yeah, you got to waste. It's okay. It's okay. I still have a little bit memory. So the next الشغلانه الثانيه اللي هو اتكلم عنها اوفيس ادمنستريشن، اللي هو اللي بيقابل الناس ومثلا يقول له او يرد على التليفون والحاجات دي بتاخد 3 شهور، ودي سهله لو الشخص برضو بيعرف يتكلم شويه وكده. اللغه بتاعته موجوده، يعني على حسب نوع الوظيفه والحاجات دي كلها. في برنامج الاي تي دي اللي هو الناس اللي ممكن يصلحوا الديسك بتاع الكمبيوتر، او هم يعني يعتبر تكنيشن او فني كمبيوتر. دي بتاخد 3 شهور وبرضو دي مطلوبه. الحاجه الثالثه السي دي ال اللي هي سواقه التركات، دي بتاخد 10 اسابيع، وهو ادى مثال عليها، بس هو قال كلمه كويسه قوي احب ان الكل يعرفها. هو بيقول كان في الماضي، يعني هو بما معناه قبل كورونا، الناس اللي كانت بتروح تدور على شغل ساعات لو لغته ضعيفة، لو هو أجنبي، لو هو كده، لو هو كده، ما بيقبلوهوش، لأن كان السوق مليان بناس فنيين أو ناس يقدروا يغطوا الوظيفة دي. لكن النهاردة الشركات كتيرة ما عندهاش ناس، فبقت بتتنازل عن الحاجات اللي هم عايزينها. يعني لو لغتك تمشيك مش 100% ماشي تعالى، لو في عندك مشاكل هيتحلوها لك والكلام ده كله. طبعا بما فيها، يعني هو ما قالهاش بس انا هضيفها، في بعض يمكن شركات هتوافقك على الوقت اللي انت تقول لهم انت فاضي فيه كمان. الوقت ده وقت كبير، لان ما اعتقدش لولا ان السوق نايم، لولا ان الحاجات دي حتى مجانا. فدي نقطة مهمة، يعني هم دول عالم مش هبل، دول عالم انا متأكد ان في شركات بتدعمه علشان هو لما الناس تطلع تروح تبع الشركات دي. بس هي الفكرة بالنسبة لك انت مش تدفع فلوس، مش مطلوب منك حاجة، يعني لو اتعلمت وطلعت مشيت مش نهاية الدنيا. هتعلي من مستواك الاجتماعي، دي نقطة مهمة، دي نقطة مهمة. احتمال انت بتشتغل شغلانة متعبة تقدر تروح لشغلانة اسهل وفيها الحاجة اللي انت بتحبها. يعني البرنامج ده كويس جدا. اقل شيء تقدر تعمله روح، وانت معاك العنوان؟ Yeah, it's in the church. Yeah. اوكي، روح عندهم احضر اسبوع ولا اسبوعين وكمل، مش عاجبك اطلع مجانا، دي حاجة مهمة. So up to now, is there any other career? The only ones that we offer left are the trades. So that would be your electricians, your HVAC, heating and cooling, and plumbing. So we offer opportunities for you to get into one of those 3 areas: electrician, plumbing, and HVAC. And that is including help with license. So actually, what we do is we actually help you get into a job with a company that will train you and actually give you the classes in the company. So you will do the apprenticeship program that gets you the journeyman license. And so you would do it through the company. So that's a little different because we actually help you get hired. So instead of you having classes and then you actually go to work for those companies. And then you take the classes with those same companies. Yeah, kind of like you get it with the experience, right? Mm-hmm. Yes, sir. So they offer classes at night. So they'll offer classes 2 days a week. As part of the entire package. But you'll actually be working and getting hands-on, and you'll be an electrician's, helper, and then you'll grow from there. Same with plumbing, same with HVAC. And those, they have to start the 5 weeks with you guys first? Yes, sir.
You do those 5 weeks with us because your coach is actually helping put together your resume. And we practice on your interviewing so you're ready to go apply for those positions. But at the end of those 5 weeks, you would already have had applications in. So we have people in my last class in February, all of the people who got into trades, all those guys, they were all hired within between 2 to 3 weeks after camp ended. So they were hired very quickly. And they're working. So you're working and getting the training. Okay. That's the last group. That's the last group, I promise. That's okay. That's okay. هو بيقول دي آخر حاجة في التعليم اللي هي الكهرباء والHC اللي هي بتوع الاير كونديشن والبلامنج اللي هم بتوع السباكة. دي مختلفة شوية، بتاخد ال5 أسابيع معاهم، وبعدين في خلال ال5 أسابيع هم بيعملوا لك الريزوميه والجواب بتاعك وكل حاجة، بيودوك تتعامل مع أحد الشركات. فلما انت بتروح الشركات دي بيبقى في يومين في الأسبوع تدريب، وبتبقى مساعد في الشركة، وفي يومين في الأسبوع على حساب الشركة انك انت بتتدرب علشان تقوي المهارات بتاعتك، يعني من الناحية الفنية ومن الناحية الإدارية أو من ناحية المعلومة ليه دي بتتعمل كده. البرنامج ده هيساعد ناس كتيرة عندنا، وخصوصا ان ناس كتيرة بتشتغل في الكونستراكشن والحاجات دي كلها. البرامج دي كويسة. طبعا برضو لو اي حد عايز، انا في اخر الحلقة هوضبه لكم على قد ما اقدر يعني. لو اي حد عايز، العنوان معانا وليدي هتنزله، وتقدروا تخاطبوا الناس دي وتشوفوا البرنامج او البرنامج موجود ايه، وتروحوا تشوفوا ايه الحاجة المناسبة ليكم. I think for the sake of time, could we kind of as a final question speak about the enrollment process, since you are coming up for the next training in June? Sure. And I'll make it quick so we can get some in there. Enrollment process. We have we do all of our information sessions now, sometimes 3 days a week. They're on Zoom. And so what you would do is 3 things. One, you would come to you would sign up for one of our information sessions. They're on Zoom, so they're online. If you like what you hear, 2, you would then sign up for an interview with me. And if that works, the third part is if we both feel like this is a good fit, then we need to put you to our program. اوكي. ليديا سألته علشان نوفر في برنامج بتاعهم هيبتدي جديد، هيبتدي في شهر 6. فاللي عايز يلحق البرنامج بتاع شهر 6 ده يعمل ايه؟ فقال في 3 مراحل. اول حاجة هم عندهم برنامج على زوم 3 مرات في الاسبوع، وطبعا ليديا هتنزله. تقدر تخش وتشوف المواعيد اللي تعجبك، واحضر على زوم، افهم الموضوع ايه، وبعديها بتتصل بيهم وبتعمل مقابلة، تروح تعمل مقابلة معاهم. بعديها هم بيشوفوا ايه احسن حاجة يقدروا يساعدوك بيها، او اذا كنت تبقى يقبلوك في الوضع اللي انت عايزه، او هيقولوا لك انت محتاج مساعدة هنا او مساعدة هنا. If we can go back to the question, can you give us some example from people that their career been lifted through your company? Sure. So I'll talk quickly about a few people from my last class. Okay. Okay, that's fine. So I had my electricians. I had a gentleman coming in who with no electrical background. He's now working with Stanzel Electric. He was from Burma, and so he is now with Stanzel Electric, working. He's been there now 3 months.
doing great, able to lift. That was his goal. That's one person out of the class. Thinking about people who are, and that's one of the tradespeople, electricians. I had a gentleman who also came with some background in trades, and but had some trouble getting into a new position, and he moved into from the last class. He moved into plumbing and was able to find a great position very quickly with his coach. And one additional one, I think about a young lady named Nagla who came to our country. And she, in the past, was a airline stewardess, she worked at the ticket office in the airline in her country. And now she has gone through our program and is working at Vanderbilt as a administrative assistant. Quite change. Yeah, it's so many. I don't want to say too many, and then you have to. But no, well, it's all in America, as we call it. Right. You can change from left to right, from right to left. It's art of opportunity, and in general, we all are adapted to this type of change in our life. And I guess if you would maybe share the biggest thing about everything that's going on right now is that we're offering, and there is a very large opportunity for you to make a big career change. Yes, that's true. And we are here to help where you don't have to make that career change by yourself or go through a lot of financial problems, because we want to help make that opportunity free for you. Yes. Let me translate that. Yes, sir. Yes, sir. أنا سألته قلت له ادينا أمثلة من الناس اللي حياتهم اتغيروا معاكم أو عن طريقكم. فقال إن في أحد الأشخاص جه من بيرما دي أعتقد إنها إيه؟ ميانمار اللي هي نواحي الهند هي بس صغيرة. بلد صغيرة من قريبة من الهند. المهم واتعلم الكهرباء ودلوقتي في شركة بقاله 3 شهور وبيقول يعني هو يعني مبسوط وحس ان هو خد شغلانة كويسة والكلام ده. في بعض يعني في واحدة اسمها نجلاء ما اعرفش اذا كانت مصرية ولا لا. هو بيقول كانت بتشتغل في شركة طيران ودلوقتي اتعلمت بقت اوفيس ادمنستريشن اور اسيستنت اللي هي بتجاوب على التليفون او يعني بتساعد الناس في اللي هي داخله مثلا لو انت رايح مكتب بيستقبلوك بالحاجات دي كلها. هو في نقطه قالها ودي مهمه جدا جدا. هو بيقول احنا بنساعدك وطبعا المساعده مجانا وبنشيل لك مشاكل كتيره من بره. يعني انت مثلا لو رحت مكان وهتدرس فيه الحاجات دي هيقول لك املى الابلكيشن ده واعمل ده وروح ده وتعالى والفلوس كام وهندفع لك كام وعليك كام. كل الجزء ده متشال. يعني هو كل اللي مطلوب منك تحضر الحلقة على زوم، عاجبك البرنامج اتصل بيهم هيعملوا لك مقابلة. طبعا ما تجيبش مترجم، لازم انت تكون يعني تقدر تتكلم. وبعد كده يعني تبتدي معاهم وربنا يوفقك في الحاجة اللي انت عايزها، سواء نواحي يعني فيها معاملة بالشيل والحط والإيد وكده، أو حاجات مكاتب أو حاجات فيها مثلا سحب الدم أو النواحي الطبية والكلام ده كله. في حاجة ثانية؟ I have a question. What if there's someone who lives in Smyrna or Murfreesboro City who is interested in joining this program? Is it exclusively for Davidson County folks? No, not at all. As long as you are able to make it to our in-person training
and you're able to go to, if you are getting a certification, you're able to go to the actual schools that we set up. We welcome you. We have people who have made it from Smyrna, Murfreesboro, Madison, Gallatin, all around the Middle Tennessee area. We welcome all of you. Okay. السؤال من ليديا، الموضوع ده على ديفيدسون كاونتي، على مدينة أو الكاونتي بتاع ديفيدسون، ولا ممكن ميرفيسبورو كده؟ فهو قال من أي حتة طالما إن هو يقدر يروح يحضر الكلاسات ويتعامل معاهم، هو اللي يجي لهم. أي حد من أي حتة في جريتر ناشفيل، يعني ده فرانكلين، ماونت جولييت، ميرفيسبورو، كل الأماكن دي كلها. We did have one question from someone who says he worked as a soccer coach in Egypt, and he's wondering, would he fit in one of your programs, possibly? Or do you feel like he should contact you? Yes, if he would come to, so yes. He would come to my information session, and we would have more time to go through all of the different opportunities that we have. And if he likes one, then we welcome him. Yes. Okay. السؤال بيقول في واحد جاي من مصر وهو مدرب كرة قدم، فهل في فرصة ليه هنا؟ هو طبعا قال يجي ونشوف ايه الحاجات اللي هو عايزها، وان شاء الله يبقى في حاجة يعني موجودة ليه. طبعا هو انا ما اقدرش اتكلم بالنيابة عنهم ان هم عندهم علاقات بالاستاديوم والحاجات دي ولا لا، اللي هي الاستادات والحاجات دي ولا لا، بس اعتقد هم عندهم اتصالات، وهم عارفين ان هم يتصلوا بالشركة ازاي او يكلموا الشركات ازاي. وكل اللي مطلوب منك يعني روح وكلمهم، لما مش بالتليفون. انا ما انصحش بالتليفون، انا انصح بالمواجهة الشخصية عشان يتعرفوا عليك وانت تعرف هم ايه. دي احسن يعني، ودي لأي حد في حياته دايما المواجهة احسن من التليفون. ما ينفعش ان انت لو هتتصل بواحد وتقول له انا عايز شغلانة، ممكن يقول لك لا، هو ما شافكش، ما يعرفش اذا كنت انت تنفع للشغلانة ولا لا اساسا. فهي المواجهة بتبقى احسن. بيعرف شخصيتك، بيعرف انت يعني الناحية الصحية بتاعتك، او تقدر تقدم ايه او تقدر تعمل ايه. دي حاجات كتيرة يعني. حاجة تانية. How would someone contact Uprise? Specifically, do you all have a phone number? Yes, we have a direct number. This is you calling. I'm pulling it out right now. This is you calling me, my friends. That number is 615-216-0968. اوكي. السؤال كان في حد نكلمه فهو ادانا النمرة دي ليديا كتبتها على كتبتها على 615-216-0968. في حاجة تانية؟ Oh, thank you so much for your time, Mr. Brady. We're really appreciative of it. It was a lot of information to get in 1 hour. So. Oh my gosh, I'm sorry. I talk too much. I talk way too much. No, you are fine. No. And I mean, it's an amazing opportunity for a lot of our folks who have I just want to say, first of all, thank you very much. Second, your company, the name is correct. Actually, is it has to do with the timing. Most of the foreigner, they have hard time even applying for anything, especially technical education, as you mentioned, CMA, CNA, dental assistant, and all that. Your company make that very easy, at least to find out if this is fit for you or not. So it's been appreciated. I'm sure you will get lots of call next couple days
I hope you got some patience for that. And I'm sure sometimes down the road we should have another meeting, at least to see the progress, or if you have a new program or something like that. Sounds great. It was a pleasure talking to you and have you with us today. We really enjoyed that, information you gave it to us. Thank you so much for having me. It has been a blessing. Thank you so much. Thank you, Thank sir. you. Thank you. في آخر الحلقة أنا يعني هتكلم عن الحاجات اللي هو قالها، والحقيقة يعني الموضوع كبير قوي، بس هو ممكن نختصره ونشرحه بسهولة كده. دي شركة بتعين للشركات الكبيرة. هو قال كلمة مهمة قوي ولازم كلنا نعترف بيها، ان دلوقتي الشركات الكبيرة مش لاقية موظفين، فابتدت تتنازل في حاجات كتيرة في التعيينات. واحدة من الحاجات دي اللي هي الترجمة او اللغة، فدي فرصة كويسة. الحاجة التانية البرامج اللي عندهم، انا معرفش ظروف كل واحد ايه. البرامج اللي عندهم جميلة جدا لناس كتيرة انها تغير حياتها. يعني ممكن الزوج يزود ساعاته والزوجة تقعد في البيت وتروح تاخد اي كورس من الكورسات دي، هي تقف على رجليها وبعدين هو يبتدي بعديها. الموضوعين دول ممكن ما ياخدوش سنة بينهم هما الاتنين. انا هعيد الحاجات اللي هو قالها بالترتيب، ويعني علشان بس تبقى واضحة ورا بعضيها. اول حاجة CMA Certified Medical Assistant، دي بتاخد حوالي 7 شهور، وديت اللي هو الشخص اللي بيكون في العيادة وبيستقبل المريض، سواء بيشوف الضغط بتاعه او بيشوف اي حاجة، او يعني بيشوف الفايل بتاعه وبيجهزه لحد ما الدكتور يجي. البرنامج ده بياخد 7 شهور. ودايما افتكروا حاجة مهمة بالنسبة للي بيتكلم اللغة الإنجليزية، انت احسن من كتير حتى في امريكا، لانك انت بتتكلم لغتين وهما بيتكلموا لغة واحدة. هي دي الادفانس اللي عند الاسباني لما بيبقى عنده الانجليزي والاسباني بيبقى حاجة كبيرة. احنا ممكن نبقى كده، كلها بالعقل وبالتعليم وبالفهم. فدي حاجة، خلينا اكمل وبعدين هرجع الحتة دي. في الشغلانة التانية اسمها CNA اللي هي Certified Nursing، دي اللي هي ممكن بتاخد الدم او اغلبها في المستشفيات، وممكن تكون في العيادات اللي هي بيسحبوا دم او عينات من المرضى. دي بتاخد حوالي 4 شهور. الحاجة الثالثة دنتال اسيستنت، مساعدة الدكتور السنان. هي دي برضو مناسبة زي CMA، اللي هي هتساعد الدكتور لحد لما يروح بيجهزوا الأوضة، بيشوفوا المريض الحاجات اللي هي مطلوبة يعملوها الأول قبل ما الدكتور يجي ويبتدي يشتغل. بالنسبة للأسنان، الحاجة اللي بعديها الفارماسي تكنيشن، اللي هم الفنيين اللي بيشتغلوا في الصيدليات زي وولجرين وول مارت والحاجات دي كلها. ده تدريب لمدته 3 شهور. وبرضو ممكن التدريب بتاعهم يبقى في المستشفيات او مع زي وولجرين وول مارت الشركات الكبيرة. من ضمن المساعدات اللي هم بيقدموها للأربع حاجات دي، انه بيساعدك في كتابة الريزوميه اللي هو السيرة الذاتية، وبيساعدك في كتابة الجواب اللي هو بيتقدم للشركة اللي انت رايح تقدم عليها. طبعا وانت رايح واخد يعني انت دارس حاجة تبع ناس، فالشركة عارفة على الأقل انت عندك فكرة عن كذا وكذا وكذا. اللي بعد كده اوفيس ادمنستريشن، دي اللي هو اللي بيبقى ماسك مثلا زي إدارة مكتب،
زي اللي بيرد على التليفونات، او اللي بياخد لو عند الدكاتره مثلا بياخد الكريدت كارد، بياخد الابلكيشن، الحاجات اللي زي كده، او اللي بيرد على التليفونات. دي حوالي 10 اسابيع. دي 3 اسابيع، 3 شهور اسف. في الاي تي اللي هو الفني اللي بيصلح الحاجات زي الكمبيوتر او حاجات فنيه ليها علاقه بالكمبيوترات او بالنت والحاجات دي كلها. دي بتاخد 3 شهور برضو. السي دي ال اللي هو سواقة التركات بتاخد 10 اسابيع. وبعد كده في الكهربائي، واللي هو بتاع الاير كونديشن، واللي بتاع السباكة. الثلاثة دول برضو موجودين، والثلاثة دول فيهم ميزة كويسة قوي، انا هركز عليها لان انا عارف ان في ناس كتيرة محتاجينها هنا في ناشفيل. هو انت هتروح تاخد ال5 اسابيع معاهم، بعد كده هما بيودوك للشركة. في الشركة دي انت بتشتغل مساعد، وانت بتشتغل مساعد بتقبض، وفي نفس الوقت الشركة بتوديك يومين في الاسبوع تتعلم الناحية النظرية، وبعدين هما بيساعدوك في الرخص. يعني انا عايز اتكلم في النقطة دي شوية. ما انت ممكن تروح تاخد ال5 اسابيع، وحتى لو بتعرف تفك الخط شوية، تقدر تروح الشركة دي وتشتغل مساعد. مرتبك هيبقى عالي وكويس. لو انت مش قادر تجيب الرخصة، استنى شوية، هتستنى معاهم المساعد لانهم مش هيسيبوك حتى لو انت مساعد. خليك انت مساعد كمساعد لحد ما تتقوى في اللي انت بتعمله، لان الشركات دي اغلبها بتعمل نفس الشغل تقريبا، يعني هو بيبقى حاجتين 3. فده هيخليك تفهم يعني الباك جراوند بتاعك مع دي، هيخليك تفهم الحاجة بسرعة. وفي الحالة دي هتقدر تبقى مع التعامل مع الامريكان، مع التعامل هنا هتلاقي نفسك اللغة بتاعتك اتحسنت. ممكن تقول لهم في الوقت ده تساعدوني علشان اجيب الرخصة، وهيساعدوك. فالعملية مش بالعافية، العملية ممكن تتعمل بطرق كتير. طيب اللي عايز يعمل يسجل نفسه او كده، هو قال في برنامج 3 مرات في الاسبوع على زوم، وليديا نزلت المعلومات دي. تروح على البرنامج ده وتسمعه، بعد كده هتعمل مقابلة معاه، بعد كده لو ادالك الموافقة، بناء على الموافقة دي هتبتدي ال5 اسابيع بتاعتها. اتمنى ان دي الحلقة دي بالذات تكون في دماغ ناس كتيرة. انا ما بقولكش ادري دلوقتي وغير الشغل بتاعك واعمل واعمل واعمل. خلي دي حاجة في الباك جراوند بتاعتك، افهمها وظبط حياتك، بحيث انك انت على الاقل هيبقى مطلوب منك على الاقل 5 اسابيع، ولا يعني شهر، شهر ونص، شهرين، انك انت هتبقى مقطوع منك وقت معين علشان تاخد الشهادة دي، واحدة من الشهادات اللي هي تناسبك. البرامج اللي عندهم دلوقتي هي من 9 الصبح لحد 2:30 أو 1:30، خلينا نشوفها. 9 ل 2:30 من الاثنين للخميس. الحلقة دي لو انت سمعتها وفي حد من قرايبك او اصحابك ما سمعهاش، قول له يخش عليها يتفرج عليها، او اشرح له اللي فيها. خلينا نساعد بعضينا، خلينا نقف مع بعضينا. ان كانتش في حاجة مناسبة ليك هنا، فدي ممكن تكون مناسبة لحد تاني. لو انت عارف حد من قرايبك، حد من اصحابك ممكن ياخد اي حاجة من الحاجات دي، او كان سأل على الحاجات دي، قول له عليها. احنا ما بندورش علينا احنا ان يكون عندنا عدد كبير ولا كده. احنا بنتكلم، انا بتكلم عايز المجتمع ده بتاعنا يتحسن ويعلى، ودي فرصة مش هنلقاها، دي فرصة في منتهى الجمال. في اخر الحلقة انا هتكلم عن الحاجات اللي جاية الاسبوع اللي جاي. اولا اعيد اكرر في اي حاجة تانية.
أكرر كل عام وأنتم بخير جميعا، بالنسبة لعيد القيامة وعيد الفطر وعيد شم النسيم وعيد الأمهات كلهم. النهاردة برضو ألف مبروك عيد الأم. نتمنى يعني نتمنى ليهم حياة سعيدة. بالنسبة للأسبوع اللي جاي، يوم السبت الجاي هيبقى فيه فطار مجانا، وده هيبقى أكل أمريكاني. هو سهل جدا جدا جدا، ما فيهوش كيمياء يعني، بس ده علشان نعرف الأولاد على حاجات، أكلات احتمال يعني الناس ما يعرفوهاش، الأولاد ما يعرفوهاش. بالنسبة لموضوع الدايبر، الحجز مفتوح، ويوم الأسبوع ده الشهر ده من 21/5، ولازم الحجز، لازم الحجز. الحلقة بتاعت يوم 22 مايو هتتكلم عن الميديكير للكبار. الميديكير للكبار، لو انت عندك اي حد تعرفه فوق 60 خليه يحضر الحلقة، او لو عنده سؤال وحتى لو مش هيقدر يقوله لنا خليه ابعته لنا او خليه معاكم وقولوا لنا عليه. خلينا نساعد بعضينا. الناس اللي احنا بنجيبهم دول حتى لو في ناس ما استفادوش، في حد بيستفيد. يعني احنا لو في كل حلقة 3 4 استفادوا، دي حاجة كبيرة مش صغيرة، مش حاجة ملهاش لازمة. يعني الحاجات دي بتبقى كبيرة حتى لو العدد في نظرنا صغير. الاي سي تي هنبتدي من 14/6، بعد اسبوعين الابليكيشن هينزل. اللي هيملى الابليكيشن هو اللي هيبقى ليه الفرصة، ودايما احنا ما بيبقاش عندنا عدد كتير. أعياد سعيدة لكم جميعا. أنا عايز أخص بالذكر ناس كتيرة جدا جدا جدا، الناس اللي هي بتسمعنا من مصر، الناس اللي هي بتسمعنا من كندا، الناس اللي هي حتى بتسمعنا من ولايات تانية، الناس اللي بتسمعنا من أوروبا. في الواقع يعني في شخص ما في السويد يعني دايما بيشوف الحلقات الله يشكره، يعني نشكره على محبته. طبعا ونشكركم جميعا اللي انتوا هنا في ناشفيل او اللي خرج او اللي بره ناشفيل، برضو على حسن استماعكم وعلى متابعتكم لينا. لو اي حد عنده اي اسئلة في اي حلقة ممكن يبعتها لنا، واحنا ممكن نساعده ان احنا نرد عليه في بعض الاحيان. نشكركم والى اللقاء في الحلقة القادمة. الاسبوع الجاي هي حلقة خاصة، اقول يوم 15 مفيش. الاسبوع الجاي ليديا هتكون في واشنطن دي سي، فمفيش حلقة. فهيبقى الحلقة الاسبوع اللي بعدها. شكرا لكم جميعا والى اللقاء بعد اسبوعين. سلام.